Ven, i pankhom louva, Pathen i ve louva ahile, ima hilou diu ahi. Gal kichai a ima jouse kichai ding ahipoi, mihon einoise sot behseh tai. Hijeh chun, i hinau, i boltheina jouseu, gam le nam a dingin i po te. Ka nam mipi tia kona ipi ka mu ding ham, ka gam a kona ipi phatchomna ka mu ding ham ti joh hilou a. Ken ka nam mipi a dinga ipi ka bolpeh a ka peh ding ham ti joh lunggel nei ta. Check, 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 check. Pakai phai. Phat jousen. Keima Hatchungnung Pathen, ka ngailut ka chate vil dingin ka lou touna dalhan, keima ka hung tai. April 9, 2025. Pung 3. Na kahnau, na lhisonau, keiman abonchan ka hesoh e. Keiman ka janai, kap hih uvin. Lhisoh hih uvin. Tuni nangho dinga kipana nikho hi bouve. Hiche lai muna ka thupeh nit a, chonho dinga, tunia lhisoh, tunia na lhilonau le na kahna ho hi nangho dia kipana nikho joh ahi. Na lhisohna ho uvin keima kipana asodoh tai. Ajeh chu keima kitepna sa ahi. Ka thupeh na nit uva na chon teng ule, na galmiteu jong na soh uva ka pansah ding ahi. Keiman kana seisa hi bouve, hijeh chun tun nangho sumang ding le galdou dingin koima cha kipan taponte. Nangho seihu ding le nangho langa pang ding hung kichu tho jo ding ahi tabouve. Nangho ang keima hingjing Hatchungnung na Pathen u, oja nam mite nahi tah jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu semtwi la pat in hitobanga ka kamching tah a lhagao va ka vil a ka oja koima nam aum kha naipoi. Tunia keiman ka lhenchil ka chate nangho nahiuve. Nangho nahiuve. Online a ve ho jong ahi. Online a ho jong kahin geldoh uve. Nangho jong included. Nangho jal a tunia hi, nangho jal a, nangho jal a, nangho jal a, online a ve ho jal a, agu a tahsan ho, ve man lou ho, Pathen vilna tahsan ho jal a. Tunia hi na nam uva ka loupina ka phondoh a, mite hon ka loupina ahin mu ding u ahi. Keiman hitia ka vil sung u hin, chitin namtin lah ka loupina phong nai phong kating, akhang hung chen tin, chuphat le chitin namtin in, ka mi Israel te kana pui banga nangho ka nam mite ka vilna le ka puina hi ka loupina ahin mu uva chitin namtin in nahin otchat diu ahi bouve. Keiman ka lhendoh, ka mipa le nangho tahsan ho jouse chunga ka lung alhai in, nangho jal in vantil kahin uve. O hattah a kikou o khu na ja lou ham? O hattah a kikou o khu na ja lou ham? Vel nei dong uve. Kholhang asam in, hichu koidang hilouvin, ka vantil ho lah a thanei pen, amin chu Michael ahi. Achemjam panin na nampiu chunga ang asam in, hiche nam mite hi koi hijongle adou dinga chu keima toh kisat ding kahi, atin achemjam nangho a dingin aphutdet tan ahi. Hiche thanei hi vannoi leiset a thilsem dang ho jouse sanga thahat jo ahi. Hiche nam mite chunga gal bol koi hijongle kitopi dinga na chung uva thaneina hiche achemjam phudet peh ahitai. Tuni nangho mi hampha nahiuve, kipah uvin. Sopite, mi hampha mong mong ihiuve. Melmaten tha chimit dinga igon u. Keima tah jong, tuni khu, kum ni chesa May 3 nia chu phaiche ding, hung kile ding. Moirang a tang den ding. Pathen in eihoidoh ahi. Chulai a um tampi ho jong, testimony tampi jong isei tauvin, asei nailou ho, Lamka a na um jing lungmong a um ho jong, Ni thum ni li kah chun mi 7000 lang Aizawl ilhun man u ahi sopite ho. Hinla, Michael Vantil in gal eisatpeh jeh uva hi hung kinungle uva. Tuni kho a hi kipana mitlhi longa, dana mitlhi long lou dinga Pathen in kap hih uvin, kahin umpi nauve tiu ahitai. Hijeh chun, ahithei chan in kap pou te sopite ho. Pathen in eilungset behseh jeh uvin, lungneo a, lhasam a, kingaisea kap ding neidei pouve. Taote. Pakai, kakipah uve, tuni kho in. Pakai, nangman neihung vil uva, neidinpi uva, gal neisatpi uva. Tuni kho hi, na anga kipa thu seitheina phat a kaman thei u hi, hijeh in nang kipa thu kasei uve Pakai avel vel in. Nangma dam lhen, nam deilhen te kahi jal uvin kakipah uve. A-o a avil nam kahi jal uvin kakipah uve. Michael Vantil in a gal asatpeh nam mite kahi jal uvin kakipah uve. Pakai, tuni kho in lunghem tampi um uving katin. Hiche gal jeh a, angai, aheng akom, a insung mi, a unau, anu apa, mansah ho, tuni lunghem tampi um ding ahi Pakai. Kataopi uve, tuni nikho hi, kum ni masanga kadinmun u kavet u le, tuni kho hi kichat a, lungleng vaitah um jong tampi kaum ding u ahi. Pakai, kalhiso nau, kagenthei nau nahe in, Pakai, nanga kingai a lhase lou dinga neidei jal uvin jong namin kathangvah uve. Tuni kho in, vanmite neisolpeh uvin, vanmite toh navahchoi la kasakhom uvin, vantilte toh nangma kahoukhom thei uve Pakai. Neilungset jal uvin Pakai, nahenga kipa thu kasei chim thei pouve. Pakai nangin neideisahna toh chulai a kading tai. Nangin nam mite koma naseipeh nom ho chu seitan tin keima kahung kilhandoh e, Jesu minin. Amen. Bible chang sim ute, sopite ho. Bible koi koi in hin choi uvam, tuni kho in kavet nom kit e. Lou kona chia, thupeh choi choi hon na Bible dong uvo. Bible choi lou, thupeh choi lou hon lou khong i jut diu ahi jeng e na. Jut thei thei jut ding u, bol thei thei bol diu ahi. Bible khat na i sim ding u chu, Psalm 24 verses 1 to 2. I kisim lha diu ahi, ana hol chilchel uvo. Asim masa di kichu diu, kei bouseh in kasei lou di ahi. Psalm number 24 na, chang 1 chang 2. Psalm number 118, chang 8. Asim masa di kichu diu ahi. Anina chu Psalm number 118 na, chang 8 na. Athumna chu Psalm number 33, chang 1, chang 12. Ban neicha in sim ding u ahi, achoi lou hon jong phatah a i ngai ding u. Psalm number 33, chang 12. Chuphat teng le Amos bung 3, chang 7 le chang 8. Chukit teng le Psalm number 33 mama, chang 7 apat chang 10 chan. Chule achaina chu Psalm number 144, chang 15 na. Portion ijat kahin sim lhen doh am, ahe he, ijat ham, Bible mun ijat? Mun gup. Amun kibang khat, mun nga, tina hi. Okay, Psalm number 24, chang 1 chang 2 in sim uvo le, khat in. Chu. Henge, vannoi leiset asunga um thil jouse Pakai a ahin, leiset le chunga chengte abonchauva Pakai a ahi. Pakai in twipi lailunga leiset asemdoh a, twikhanglen chunga atundoh ahi. Psalm number 118, chang 8 na. 118, 118, chang 8 na. Khat, ni, thum. Apha Aphatai, chan chu hi, chang 8 na bou ong, Psalm number 118 chang 8, mihem kisonpi sangin, Pakai a kingaidet aphajoi. Psalm number 33 chang 12. 113 verse 12. Psalm number 133. 33, sorry. 33, okay? Single 33. Chang 12 na khat, ni, thum. A Pathen u Pakai hi kha nam mite anunnom ui. Pakai in amite dia alhendoh mite anunnom uve. Amos bung 3 chang 7 le chang 8. Amos bung 3 chang 7 le chang 8. Khat, ni, thum. Alhatsa themgao ho koma phongdoh masa louvin, Hatchungnung Pakai in thilgon ima tongdoh ngaipoi. Hatchungnung Pakai in thu asei teng, athusei phongdoh lou ding koi um em? Psalm number 33 mama chu in sim kit uvo le. Chang 7 apat chang 10 chan. 7 to 10. Chang 8. Leiset pumpin Pakai ging un. Vannoi miten Pakai jabol un. Pakai thusei a konin vannoi akisemdoh in, athupeh a konin thil ijakai aumdoh tai. Namtin vaipi lunggel Pakai in asunoh in, athilgel u gon u tohdoh louna din asutang e. Achaina in Psalm number 144 verse 15. Psalm number 144, chang 15 na. 144, Psalm number 144. Chang 15 na. Okay, 15. Khat, ni, thum. Vangphat chang na mite chu nunnom hen. A Pathen u Pakai hi kha na mite chu nunnom hen. Hitobang vangphat chang nam mite chu nunnom hen. A Pathen u Pakai hi kha nam mi chu nunnom hen. Pathen in mi hampha nahiuve, eitiuve, a Bible a jong akisun e. I Pathen u, hitobang Pathen inei jal uvin, mi hampha le mi nunnom ihiuve. Bible isimdoh jouseu Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tuni khoin, sopite ho, chilai a hung din ding hi hahsa kasah lheh jengin phat dangdang sangin taona kahin kimanin. Ajeh chu phat dang toh kibang poi. Igel teng le ahahsa lheh jengin, i hoilai a kaparai pi ti kasei ding ham, ti ho jong kagelin, hijongle Pathen in akong kilhanin, tuni khoin Pathen eipeh bangbang isei diu ahin. Tuni sei diu hi, May 3 kiti gal hi itobang gal ham isei jing uvin, lamjat chom chom a seithei ahin. Hijongle tuni khoa isei diu hi, hiche gal hin eiho ichan geiya eisuhphah uva, ipi pi imansah uva, ipi pi imu uva, mabana iti hinkho iman uva ikisinsah diu ham ti hi iseidoh nom uve. Sopite ho, amasa in hiche gal hi mihem hon asei teng le jat chom chom in aseiyin, konkhat holoi chun galmiten igam u adei jeh ahi atiuvin adih in, anina chun hiche hi nam ni kikah a gal, ethnic war ahi atiuvin adih in, abang loi chun hiche gal hi pre-plan, galmiten imite bol ding mong mong masanga pat a plan ana neisau thil ahi, tin asei uve. Hijongle Pathen in vang hiche gal hi kakounau ahi ati e. Hiche hi Ichan geiya ihetthem u hitam, inam pumpi uvin. 2023 June chun Pastor Lee in hiche gal hi ipi ham ti question YouTube a upload ahin bol uvin. Aliu chun amu dan u le asei dan u achom cheh ahi e, Pastor khat in adongin. Tuchan a hi ichan geiya ahetthem u hitam vang kahepon, hinla Pathen in vang kicheh cheh lai ho dinga eiseipeh u chu hiche gal hi kakounau ahi. Nanam miteu kakounau nahi. Nanam miteun neisumil tauvin, nanam pumpiun kahin semphat nom uve. Hijeh a gal kaumsah nahi ati hi. Hijongle sopite ho, tuni kho in iti respond ibol uvam? Hiche kom kah lah a hin ichan chan gei gentheina iso tam? Pathen ihetmil jeh u le Pathen ipampai jeh uva ichan vei gentheina ito hitam? Jan hi chun Pastor Reverend Doctor khat in anaonu damlou kivetsah in kei koma ahin puiyin, thuseina neina khat a chun chulai taona man thu hi demna thu aseiyin kana he in, kana kivop jing u ahin. Hetthei tah in amin seileng nahet diu ahin. Ken jong thudoh kanei in, Pastor kum ahitan jing tengle nang theology line a jong hetthei tah nahi jeh chun ipi dinmun a ium uva, iti kal ison diu ham? Neiseipeh thei dem, nathilmu ipi ham? Ati ahile, hichan igenthei nung uva jong kilungtoh theilou te, thil neocha cha kiboi jingjing nalai ho pi hin ipi imu diu ham, kei vang kinepna kanei tapoi atin. Ken jong kaseiyin, Pastor a le Lamka sunga hin houin hijat jat isauvin, gam dang dang jong kachena in, eiho tobanga houin hao jong in ium pouvin. Pastor jong jat dang ho sangin, theological college jong a population toh vet in tampi neiuvin. Nang tobang Reverend Doctor jong tampi neiuvin. Ipi tile kilungtoh theilou ham? Kilungtoh theilou, kilungtoh thei pouve itia, hitia hi ingah jeng diu hitam, hopeless ihi jeng u hitam? Nang Gangte Baptist Association Church nahin, nangma taokhom dingin mi kou le chun, jat dang ho hung pontin. Pankhom ding iti ahile, itaokhom u ngaiyin, lhagao khat a idin khom u ngaiyin. Ataokhom te chu akilungtoh uvin, akilungkhat uve. Nam lamkai hi jongle, hiche chu Pathen in mun khat a eilhenpi. Kaman patna hin kathep lou jong hi khat ding ham? Kaman khom ding ham, hoilai le iman khom thei ham? Enge. Check, check. Hiti chun kaseipeh in, kicheh tam. Pathen in neutral place eilhenpeh tauvin. Chulai a hung taokhom uvin, lungkhatna napeh uvinge tiu chu la. Ipi dinga nangin lhangphong a nadem thei ham kati chu. Nangho na hopeless uva ahile keiho ipi kati ding u ham? Nangho seisei kahin juipeh u hilou ham? Tua hi kum ni val hibang kigenthei ta a, nanghon ikilungto theilou nangoh uva ahi a, nathipbeh u le ipi kati diu ham ti chun question kadongin, seiding hepon. Kaseiyin, nademna mun khu Pathen in hung khom uvin, hung taokhom popo le chun lungkhatna lhagao kapeh ding nahi atiu hi. Nangho kangaisang tahtah u, naseisei u kajui jing ho loi chun nadem phat uva hi, nam lamkai ho jong hung theilou a hitia hi kilungtoh mo a, ikikhentel u ahitai katipeh in. Hiti chun lungnom mo tah in nakile in, kivetsah in nahung in hijongle, kanam ngailutna in thu neidohsah, eidohsah ahi. Ahilou langin gel hih in lungset tah in katin. Tichun kakivailhah lhon e, kakikhen lhon e. Sopite ho, hibanga hougut te, houin hao te, ijat tile mihon hitabanga einoise u ham? Kalungdong hi, ibola hitia ivaichat u ham? Ijole kan sei ding hin, phat chesa nung vet kit taute sopite ho. 2006 MBBS kajil lai chun, Parbung gam a January 6 le 16 ni chun, 2006 ni chun, inumei teu mi 20 lang Meitei hon, thingnoi hon, kichepna ana nei uvin, rally iche uvin, Delhi a iche uvin, chiva iche uvin. Achaina in Rajkhowa Commission kiti khat, lawyer investigation bol dingin office Imphal Hotel a ahung hong uvin. Nasatah in ina boi uvin, hiche toh kilhon chun government in thingnoi mi ho chu sepai hon anodohna kin ahin pan uvin. Igam uva konin nodoh ana hiuve. Chuchu kichai louvin 2016 gal kipat masang jong chun, nilhah khat chun inumei teu chapang ni chu Meitei mi sagi in kichepna ana nei uvin, Phaknung kiti mun a. Hitichun ana sugenthei uve. Chuchu kichai pon, gal ahung um tan, May 4 ni chun ihe uvin, May 4 ni a thilsoh chu internet a kiben phat in imacha mu thei ana hitapon. Hijongle khonunga ihet u chu July 19 a video hung lengdoh chu imu uvin, janhi lah jong chun WhatsApp group jouse a thang kit in anommo lheh jengin. Hinlah galmite mi pasal 100 lang lhing deh numei jong jao ho loi in aphoh thip ding umlou hel in keltol in lang ajotsah uve. Chukal val in deiumlou tahtah thil abol uve. Hiche nikho mama chun isopiu, inunga kum 21 le kum 24 a upa Olivia le Florence, isopi teniu insung hahsat jeh a, genthei jeh a, car wash a sum kilo a, anaoteu lekha simna dinga, chopna dinga sum lo hon teni chu May 4 ni pung 5 pat pung 7 lang chan chu amaho kicha a, a car wash mun a kiselna mun a chun Meitei pasal hon kichepna ana ganei uvin. Kichepna pung 2 sung anei uvin. Chujou chun jong atset thei thei atsetpi nalai uve sopite ho. Hiche bang thil gimnei hi lekha kasim jingin, Idi Amin kiti Uganda dictator pan numei ho abolna bou chu kasimdoh in, German Hitler lamkaina a Jews mite chuja 60 lakh, 6 million lhing deh atha jenga jong hitabanga hi numeite kisuhset thu hi akisei poi. Hinge kisuhset aumnan hitabanga tahsa sunga suhset thu hi aumpoi. Kasimdoh khapoi. May 15 nikho in jong 2023 mama chun kum 18 a upa eimi nungah khat jong chu aumna akiselna in a chun Meitei pasal li in agapuidoh uvin gari in. Jatdang miten asel uva, a in uva kisel den ana hi nalai, o den ahi e. Hiche ho chun Wangkhem Ayang Pali a kiti mun a chun car chun, car dum khat in agapouvin, Arambai Tenggol te khut a apeuvin. Hiche chu Meira Paibi ho koma apeh masat u le Meira Paibi ho chun Arambai Tenggol ho apeh son u ahi. Hiche pasal li ho chun Meira Paibi ho koma chun thahdoh uvin tia apeh dia kilom tah ahin. Hijongle Arambai Tenggol ho apeuvin. Hiche Arambai Tenggol ho chun thinglhang langa aning khat a Bishnupur gam a apui uvin. Mi thum in nasatah in kichepna ana nei uvin, asugenthei uvin. Chujou chun nungah chapang nu chun thi le thi tin aken lai konin akichom lhai in akilih suh in mol chung ahi jeh chun lamkom agalhung in rickshaw tol khat chun amu in Imphal a hin puilhung in Kangpokpi chan ana lhung in Kangpokpi a ajen u le akhohset behseh chun Kohima langa refer ana kibol e. Hiche chu May 15, 2023 hi. Hiti chun May, Hiche chungchang thu ahin, hiche chun akichai naipoi sopite ho. Hiche chu lunghan jeh a thilsoh hita jongle, hita chun kinga tale kilom ta ahin. I sopiu, Hmar nupinu Zosangkim jong chu 2024 ningkum chun November lhabul lah chu hinte. Hiti chun akho akihal in, ama jong chu thalchang in amaha asuhkhah nung jeng in jong adim pouvin, asuse uvin, anung ama hetlouna dingin atahsa ahalpeh uvin, akhut akeng ho atanboh peh uvin, alhohboh aladoh uvin, plastic sunga akoi uvin, amel hetthei lou dingin asuse uve. Forensic in vang hiche hi kisuse masa hitia kibol ahi ti proof report ape e. Chukeu hilouvin, tunaicha in, jan hi dungin, thusoh iheuvin, eimi numei, Meitei toh kicheng khat, phai sunga um nalai, kitah tah a ajipa koma um jing nalai chu, bu ne louvin akan uvin, ni thum sung ahen uvin. Achaina in, chilanga, Nambol langa, Bishnupur langa hin pui uvin. Sopi Kabui hon kithopina in eiho koma hung lhung uvin, KKL hon agala uvin. Athusim chu bu ne lou a ni thum kihen a, ajipan jong ajep a, ajepna maha ho jong anung langa dimset ahi. Hiche jouse hi Konsam Monica kiti Meira Paibi lamkainun, German News Channel, DW kiti a khun, "The rape of Kuki women were justified because it is war." Gal lai ahi jeh chun numei, Kuki numei ho kisuse jouse hi ahi ding mong ahi tin asei ngam nalai. Sopite ho, igenthei nau dang dang ho chu ihetsa ahiuve, seilou, sei ngailou ahi. Ini lou, May jeng jong chun, within 36 hours, record dungjuia hi 249 charges. Gal kipat tila chu nikhat le keh sung maimai ahi. Houin 249 kihal lhahpi ahiuve, phai sung le aning ning jousea chu. Tun vang 70 lang ahitan, chuteng le sopite ho, ibola numei ho kisuhset thu kasei ham? Tuni kho in mi neimu nem nau vetsahna asang penpen ahitai sopite ho. Gal laiyan kikinan tin, pasal le pasal chu kikapto intin, kikisat intin, kithi nante, mi jong thi inte. Numei ho keu tula kitoh bola, nop nop a kisoisa a, atahsa chung nasan jong kichen deh nalai ti chu pasal ho ikigel u ngai sopite ho. Tunia kanam sapal ho challenge kabol nom ahi. Inumei ho iveng jou pouve. Inumei ho mi ja thei dingin ikoi jou pouve. Amaho kibolna hi, eiho kibolna hi sopite ho. I um umna muna kihatsah a, kichapousah a, nangho keiho tia seingamna ding chu thu mong mong umlou hi. In le lou tampi chan tauve, kho tampi chan tauvin sopite ho. Gal jeh in, khamthei bol jong itam cheh cheh uvin, gal laiya, tua hi rehab center mai mai jong Lamka sunga 16 alhing tan, apung jing nalaiyin. Kohima khun rehab center khat bou umin, state capital ahin, Dimapur a ni aumin. Jan hi chun, Moreh langa jong rehab center ni nei tauvin, khat chu Hope ahin. Hope mai mai chu mi 70 um ahitan. Chilanga, Songpi langa mi 300 val jen rehab a pasal hat lai cheh i um uvin. Sopite ho, maban hi mo eu in eu na thei hita poi. Hichan ito nungin jong, jingkah apat khojin chan geiya WhatsApp a pasal kihou a kingi ngi i um nalai u hi, tuni kho hin decision ilah diu hi sopite ho. I dinmun i kihet chen lou ahile maban kalson ding dan umlou hi. Koi hi kihet lou ahile, i natna i het lou ahile kithi ding ahi sopite ho. Ahi het teng le jen ding dan um ahi. Pathen in tuni kho a chilai ahi decision la dinga i kou khom u ahi. Tuni kho hi decision lahna dinga eipeh u ahi. Koima nganse ding ahipoi. Eima ma ikivet ding u ahi. Hiche chu igenthei nau, min inoise nau khat ahi e. Sopite ho, gal jeh a ipi ipi mansah u hitam? What have we lost? Gal masanga pat in thil tampi ina mansah uve sopite ho. RIMS jong chu RMC ana kitin, Regional Medical College, jong chun RIMS ahin, 2008 a pat a chu RIMS ihet soh kei u ahin. Centralized institute dingin, AIIMS tabanga dingin, nasatah in ahin bol uvin, hung lolhing uvin. Igel dan a chu RIMS jong hi center institute hospital ahi, ahile ima jouse free ding, anop anop ding tia kigel jing lai chun, service ahung kikou phat teng le central post tabang ahi. Tuni khoa hi Manipur a hi ST population ijat ham percentage wise a nahet uva? Ahet na um uvem? Mi 100 lah a mi 33 chu officially a thinglhang mi kihi chu. Ahivanga hi thinglhang mite chu i population hung khang khan phat a hi 44 kilhung ta, 43% kilhung hita chu. Ahivanga government in update abol lou chu. Hijeh chun government service ahung kikou phat teng le post 10 ahung ahile thum ham li ham chu thinglhang mite kichang teitei ahi. 100 ahung ahile 30 chu thinglhang mite a ding ahi. Hinla RIMS hi center government a hung hi phat a chu, centralize a hung hi phat a chu appointment jouse hi 100 lah a India hi thinglhang mi hi 100 lah a hi 7.5% hi chu. Indian government in service hon kou phat teng le reservation a khu mi 100 post lahna dinga mi sagi khu thinglhang mi hi ji chu. Manipur a hi mi 100 lah a hi 33 chu thinglhang mi kiti a, post 100 a lah le 33 kichang ahi. Ahivanga tua hi RIMS hospital le ni nei penpen pau hi 2009-10 a kona chu service kilah jouse le sagi gi bou, 30 chang diu chu sagi bou ichan jiu. Ineh diu in kilahpi hi. Hiche chu keu hilouvin RIMS ahung success phat in Manipur University chu 2016 lai chun centralize ahung hi kit tan. Aki hi bep bep jong hi kit in, 33 chang diu loi chu sagi gi bou hung hi tan. Kiphinna tampi neuvin akana poi. Eiho ding future umlou hi, hiche state a hi sopite ho igeldoh angai e, hiche a kasei hi. Government colleges hi Manipur a hin 26 aumin, 26 government colleges. Hiche lah a chun, ko ho hi thinglhang gam a, ko bou, 26 lah a, ko bou, only nine. Thinglhang district hi, district athah hung um a pat a hi, we have 10 hill districts. Hiche lah a chu, ko bou seh hi, college inei u hi chu. Sopite ho, tuhin, district ko lah a chu, 10 lah a chu, college neilou jong um tina hi. Achuti ahile, Manipur a hi institution ipi nei uvam, center a kona institution chom chom inei lah uva hi. Agricultural University inei uvin, Imphal a. Chuphat teng le CIPET kiti Plastic Engineering and Technology aumin, RIMS aum tan, JN Hospital aumin, chuteng le Polytechnic aumin, MIT kiti in, Institute of Technology, MIT. Chuteng le Bioresources, IBSD, chuteng le Sport Academy chu Khuman Lampak a ana umin, National Sport University jong chu thinglhang gam a koi ding agot u le anom pouvin nasatah in aboi jingin. Government in thinglhang mite a ding imacha igelpeh lou hi. Inei sunsun u Churachandpur Medical College ahin, hiche jong hi suhmang teitei gotpeh nalai hi. Tuni khoin ibola hiche jouse hi kasei ham? Lhasetna thu tampi isei uva, ilhilou uva ahile Pathen in anom poi. Igenthei nau, ihahsat nau, idinmun u hi ihetchen uva maban kal ison diu hi. Koi jousen ihetna ding uva facts and figures kahin sei hi. Ahethem lou hon ngaihatna sao jongle khonung le ahethem didol hon ithah ngai ding uva kahin sei hi. Sopite ho, MBBS hi thinglhang mite hin kasei tan kum seh le 95 seats. Kum nga masanga pat a chu, icha inaoteu MBBS doctor nom ho chun, thinglhang mite a dinga hi state in 100 lah, post 95 nei ahin. Hiche lah a chun, gal masang chun kum ni vel chu eimite hin 30, 40 ti ho vel hi in akilah jouvin. Kum seh le, kum ni tabang. Tun vang, JNIMS, RIMS, SIJA ilut thei talou jeh uvin chun, chilai bouseh inei tauvin. Kum seh le MBBS hi 20 ilhin jou hamham u ahi. 70 lang sese chu isopi ho Naga te changchang hitauve. MBBS chu thu khat ahin, postgraduate specialist, tua keiho tabang specialist, MBBS jou a simbe nom hon, asimbe na ding uva chu, chilai a medical college a i um lou ahi. RIMS, JNIMS ahi ngaiyin. Chu jouse chu khatcha ilah thei lou ahitai. Hijeh chun chu jouse hi isopi Naga ten nom nom a kilah uva, neh seng lou a nei kit u ahitai. Sopite ho, kum ijat hitia iche jom diu ham? Ikingolsah diu ham? Ichan u hi maban jong specialist ihin neilou cheh cheh ding ahi e. Hijeh chun koi kisonpi diu ham? Kigel ute sopite ho. Igenthei behseh uve. Chuchu ahin, tua hi, jan hi dunglah thilsoh ho jouse phat sese ho ivet uva ahile, ichan nang ngen u, adimset jeng e. Ale ipi imu u tam, tuchan a hi achievement ipi nei uvam, sopite ho? Chigal a hi ipi ipi kimudoh u hitam? Sei ding, thei ding ipi nei uvam? Aha e sopite ho. Hiche chu ibol theilou min ichan ding lai ilahpeh u, igenthei nau, i suffering u, imansah u hitan. Igenthei uvin, thil tampi ichan tauve. Sopite ho, ihatmo nau ipi ham? Ipi chu ham i weakness u, ikihet u ngai e. Weakness chu ipi ham, sopite ho? Athupi pen a ken jong kasei in, weakness keu hilouvin, igal len pen u ipi ham? Igal len pen u chu vaichatna ahi, sopite ho, tulai tah. Iboina, boina jouse u jong hi vaichat jeh a hung hi nom e. Ipi jeh a hi, hiche gal hi, eiho chunga chu ham, nam hijat um a la, Naga ho jong um a. Sopite ho, gal tampi hung thoh tah jeh uva chu ivaichat mong mong u hi. Kahe in, college hina jong, muntin gamtin a jong, isopi ho thinglhang mi cheh cheh hijongleu, jat dangte toh, i financial condition u kihe hi, isum nei u, i inchen u hi. Hijeh a hi mi noise in achan u hi. Sopite ho, ivaichat jeh uvin, ikilhem uvin, boi lou louna dinga iboi uvin, phung le chang in iboi uvin, kave in, gamdang dang muntin kachen ahile, mihon sum le pai hin nei teng uleh, alunggel u jong alen in, phung le chang thu jong hasei pouvin, nangho keiho ti pouvin, khantou ding thu jeng aboipi uvin. Hinkho hi anom thei pen a, ji le cha toh mankhom a, Pathen hou a, lungnom tah a um ding ti hi Nagaland a Kohima a chengte lunggel ahi. Eiho ihahsat behseh jeh uvin phung le chang in jong iboi uve, sopite ho. Khanggui in iboi nalai uve, Titus bung 3 chang 9 na hoipi sei am, khanggui thu a kisaboi hih in, panna bei hi ngolna ahi tin. Bible a kisun jong eihon ikimu mosah uvin isei hamham uve jeh chu. Hopeless ihi jeh u ahi, sopite ho. Hichu ahin, sopite ho, tuchung gal hi Meitei ten next by next a plan ana bolsah u ahi. Mo um jeng hilou ahi e. May 3 ni a chun Lamka lang ten nangho jeh a gal nei uve ti sah lang ten asei jeh un kasei in. May 3 ni chun um hih jongle hung um thotho ding gal ahi. Hijongle Pathen in eidinpi uve sopite ho, tuni chan iding jou uve. Eiho hi miten eiho chatnau eihon ikihet them lou, ihatnau ipi ham tuni kho in. Henge kichehsel in Pathen eidinpi uve, ihe tauve, ihat uvin ihangsan uve, Pathen vilna he hon ikinem uve. Pathen vilna tahsan lou ho vang hopeless ihi tauve tuni kho in. Separate administration jong imu lou ding ahi bouve tia ngol khon khon tampi um ahitai. Ijeh in Bible isim tauvin, vannoi leiset le sunga thil um jouse sema chu Pathen ahi e. Hiche sema chu eiho hung vil a, chulai a eihung dinpi uva chu ahi e. Tuilailung a kona jong leiset semdoh pa chun, nangho ding gam lenpi tah kapeh ding ahi, ati ahile ahithei mama e kati ahi sopite ho. Hichan Christian ihung hi nung uva, i Pathen un kabol thei e, hiche soh ding ahi ati le, ibola kitahsan da ding ham na. Achuti lou ahile, Pathen hou man umlou tabang ahi jeh. Ken vang Pathen ijakai abol thei e. Asei jouse ahung guilhung ding ahi. Hiche chu ihatnau, ikinepnau ahi sopite ho. Hiche kasei jouse hi, mihem hina kasei ahin, lungneo dinga kasei hipon, thutah ahi. Hiti jing lai uva Pathen in eilungset uva eihung vil u ahi kati ahi. Hijeh chun, sahlang lhanglang kiboiboina ding thu umpoi kasei jingin, sopite ho. Eiho society hi fluid society kiti, fluid tia ahile, khat le khat kicheng khom a kihel thei ahi e. Khat in khat achen a, akichenpi ahile, pao chom chom hijongle he ni he gang, he pi he pu iso jeng u ahi e. Nangho keiho tia kikhen thei hilou ahi. Hiche hi ihatnau, iphatnau khat ahi e. Hijeh a chun, tuni kho in sopite ho, athah beh in kigel u hitiuve. Ihin dan u hi ipi ti diu ham aban hi. Pathen ibel lou le upai dang inei uvam? Pathen anga ikituh lou lou chu upai dang aumpoi. Sopite ho, eihon koima eiho pouve. Hinla mihon eiho uve. Mihon eiho chu eihon kicontrol thei lou ahi. Eihon kibol phat a, miho kingailut sah jou chi thei hilou ahi. Ven tuchung gal jong hi, iti hung kipat am? 2022 kum a chu nahet diu baha, 2022 a chu Chavang Kut a chi kha jousen nakhut hin tung uvo chilai a. Lamka a Chavang Kut kibol chu nahepu 2022 kum a chu. Chavang Kut, state level Chavang Kut hi Peace Ground a kibol kum chu 2022. Achi kha kha nakhut hin tung uvo, Covid jou chet a. Chuni a chu ken thil dang kaboipi poi. Tua Dehtol pu, atouna kona kiladoh pa chu kavet jeng chu. Pu Ginjavung Valte chu chairman ahi e, organizing committee chairman. A chief guest chu chilai a chief minister pa, tua hitalou pa, Dehtol pa, eiho eimuda pa chu ahi. Thu ijat kisei vang a khu mol lang khu avet vet jeng chu, gam hi avet avet jeng chu, kamit ha chu kavet chu, kei kamit ti tho e, thu kisei ho chu ja lou hi. Karon la pu pu tia, chubang sia abol vang ma chu aman chung lang avet ahi. Hiche chu ama lunggel khat aum tai ti, kei kalunggel a kaven, kahaimil thei pon amin ha jong chu. Video nanei le tha vet mong mong le chun program a chu alha cheng lou ahi. Lunggel khat ana nei ahi. Chutoh kilhon chun February 14, 2023 ni chun DC pass thu ahin sosah in arms license gun jouse, a license toh ni 15 sunga, Lamka sunga pheithal jouse nahin submit ding ahi atisah e. Ajeh apol bei in. Hiche chu MLA 10 ho chun, Lamka sunga MLA gup ho chun joint representation governor koma jong asun uvin. Ipi jeh a hiche kikoi ham, ipi jeh a government in arm license achom ham tin question abong uvin, ana oppose uve. Hiche chu ahitan, hiche masang jong chun kahe in, kum ni masang 2021-22 lai a pat jong chun tua Meitei Leepun tuna kisei tapon Arambai Tenggol kiti ho hi muntina kung fu ajil uva, alam lama kisinsau chu ipi abol got u ham kihelou chu. Sangkholvom asil uva, bike a hung kitol jiuva, Parbung lang, Sahlang, Thanlon chan geiya jong survey che jiu chu. Ana kigo so chau ahiuve sopite ho. Eihon ipi abol u kihepon hinla thil phalou khat vang um ding ahi ti chu koi jouse lunggel, thei jouse lunggel chu ana hi e. April 2023, date 12 ni chun, MLA Pu Paolienlal in Forest Minister Biswajit, Shri Biswajit koma lekha ana thot in, Reserve Forest gam, eiho gam, atamjo eiho gam lah a eiphon khum peh jiu chun, adeilou thu, channel adihlou thu ana sim, ana sun in complaint ana bol e. Hiche chun, Meitei te le CM pa lung ana sun alheh jeng e. Hiche chun bol ding lom abol ahin MLA pan. Kasei chu ahile, tohgon anei pa chu kasei doh nom ahi na, sopite ho. Hiche a chun 28 April, hiche chu April 12 ahin, 28 April a chu ipi ti tam, Pu Pramod Singh in a tweet cha, Twitter cha, a status a hin koi in, "Let's annihilate our traditional rival." Eiho phatseh a ina kitetpi jing ho, ina kidempi jing ho chu suchimit tau hite, tin status a ana koi. Hiche chun, iheuvin May date 2 ni chun ipi ti am, May 3 nia ATSUM in rally bol ding agot ahile tuni khoa hi. May 2 nia pat a chu Meitei hon counter blockade abol uva. Amun mun a ina tin uva, ivan ho isopi uva. Hiche chu jat dang ho sukha louva, eiho mama target a ina bol uva. Jan May 2 nilhah a jong sports nilhah phai sunga kichem a chi eimi ho jong ana lam tin uva. Ahahsa lai lai a sol uva i chapang ho status ho chu. Ana koi uva ana kihe he. Eina sugenthei u. Ahin. Hiche chol hon chun May 3 ni chun alunggel bang bang uvin eihon ikiletsah piu. Ingaithupi penpen lai uva chun. Eihung cho uvin. Gal ana kipan tai. Chutoh kilhonin May 4 lah a jong chun Khumujamba a May 5 ni chun Khumujamba sunga chun ipi ham galmanchah chom chom le akigot dan ho mu theina umin. Hinlah sopite ho, hiche jouse hi ipi jeh a bol u ham? Eiho, eidei pouvin, igam u adei uvin, eimuda uvin. Chenkhompi ding eida pouve. Min chom chom eipe uvin, tuni kho in Chief Minister pa maimai in jong eiho hi jungli eiti uvin, media a seiyin. Narco terrorist eiti uvin, illegal immigrants eiti uvin. Achaina kajah nom lou pen chu ipi ham tia ahile, minai macha eiti u hi. Masanga chu hao ati jongle thingnoi mihon kingai nom lou hi. A meaning ihet lou le angai angai ahi vanga. Athusei chu kinoisetna tah pao chang hao ati u hi. Abana chu hao macha ati kit uva, achaina penpen amahon minai macha ati u. Hao ati le sohte tina hilou ham? Umang boi, ipi seina ham hao kiti hi? Thinglhang mi a tina asei u ahi vanga chu, noise tah a seina u hi. Na, uncivilized. Mi khangtou lou eiti u hi na. A meaning kahet masang chu kho kasah lou hin, a meaning kahet a pat a chu kamo ja da hi ken chu. Hijeh chun tua hi vang sohchate, minai macha kiti sohchate tina hilou ham? Hinge na, Khamenlok a, bicha pao gollhang hangsan ni ahin thau chun, akhut akeng atan bouvin, a video avet u chu ipi ham tile janghan jong kave kit in. Hiche sohchate, Kukite chu dom jong dom hih uvin, kaitho uvin ati chu. Aning a thusei pa chun. Along hi atina hi athi long chu. I pasal hangsan mi niu chu. Akai tah bau hi, gancha kai a akai u hi, mithi nunga jong. Chi nunga, aban tan tan uva, atan uva. Khosung la kholai a akai uva chu, akoma nupinu chun, minai macha ati nalai hi. Ajing athai chun, status ho Facebook hoa imu chu ipi ham tia ahile, akithing le, Kuki Zo chate na thah phat u le, athinu cancel khat lang kati, amit chang inge, akal kachan ding hi atiu hi. Sopite ho, tuni kho hi ibola hiche jouse kasei ham, kati ahile. Hiche nam mi ho toh eiho ichenkhom thei mong mong lou ding ahitan, koi tabang in hiche amaho toh chenkhom ding lunggel inei khah uva ahile, thil dihlou pen pen ahitai. Betrayal ahi e. Sopite ho, ipi bol diu hitam, tua hi. Chikeu hilou in jan hin jong kave in, Kukiland Series kiti khat. Amahon, Tapta tiu lasa thempa, Jayanta kiti pa ho. Ao ngai hi, alasa ao pa ba ho ken kangai nom ahi. Kicheh sele. Akicheh dan chu hoinu o toh kilou hi. Ahivanga thuchang man jouse khu, Kukite noisena le hetsong ngen ahin. Kukiland Series atin, volume 1 a pat 19 ahitan, galpat a pat a la sem a sem a 19 asemdoh, asahdoh ahitai. Eiho mudan a jeng. Hichu achanau atuteun ahin sim u, ahin ngai uva. Thupi asah uva, ngaisang uva, ama hung popular dehset kit hichu. Hichu chu Meitei kiti jouse chun ala chu angai u tina hichu. Hichu eimi ho jouse musitna thu ngen hi kit ahi. Achuti ahile, tunai ningkum jong chun, Raj Bhavan Governor nu achenna masanga jong chun school chapang ho kijot sauvin, Kuki tumna hatlou atiu ahi. Kuki jouse chu that chimit un tina hilou ham? Hichu high school student hon asap u thil ahi, sopite ho. Achuti ahile chapang chacha hon jong eiho mudan a, vetdan a anei gam tauve tina ahi. Kei hi kum 25 jen kalekha sim toh kana toh ahi. Phaisung lah phat kahin man ahin. Doctor kahi vang chun, officer khat kahi vang jong chun, kahe in, ka feel in. Nasatah in chetkhompi thei hilou kamu chen e. Hijeh chun Pathen in tuni khon kasei chu ipi ham, Pathen in donlou nei koi hile tuni kho eiho hi sohchate hi diu ahitai. Suhchim in aum ding, igam uva kona jong nomang ding hitauve. Pathen in eivil tauve sopite ho. Pathen min ithangvah uve, kakipah mong mong e ken. Asei hahsa tah thil ahi sopite ho tuni kho in. O, chigal um di jouse jong Pathen in eiseipeh masat uve. April 16 ni chun lhagao ahin sol in. Imelmateu Pathen te hin kanchop kit in 26 ni chun a mastermind pa hung kiphonsah in atohgon jouse hung seidoh sah in. Ina pom pouvin, ina tahsan pouvin, asei tabang chun, asei dungjuia chu an ngol a taona iman uva Pathen a ibel u le gal hi umlou thei di dinmun ahin ina don pouvin. Gal chu May 3 ni chun asei tabang a um tan, chuchun eidalha jeng u le kilom tah ahin sei ngailou te. Akiphong mama chu anop adai in ahin sol kit in. Eihon igenthei nau, ihahsat nau, na kihet chen hijongle Pathen ahe chen mama jengin. Eidalha pouvin. An ngol a tao ama bel dingin thu ahung pe kit tan. Lhang isam uvin ina tao uvin. Alha alha in jong ina tao uve houbung dang ho. Kum lhung kei in jong jingkah seh in jong ina tao uve. Pathen in taonau sangin tuni kho in eihung vil jing uvin, kinepna lentah eipeh uve sopite ho. Hibanga eimusit uva, ima eigel lou te chu, Pathen in ipi sei am, nangho soh a kapansah ding ahi, nalung katoh le. Natu nachateu, amaho, achateu, amaho chihna jouseu, natu nachateu chunga kabuhlhah ding ahi, ati ahi. Nagel sang uva len jo gam jong kapeh ding nahiuve tiu ahi. Leiset a kapeh ding sanga thupi jo chu van gam a nangho ding kakoipeh. Hiche jeh chun kipah jo uve neiti nalai ahi. Ijakai bolthei Pathen in athuphon jouse chulai a aume. Sopite ho. Ikisim uva, ikihet uva ahile, kinep lelna ding imacha umlou, Pathen ithangvah vah ding ahi e. Ibol phau ve sopite ho. Hijongle, aume, Pathen homework eipeh u ahi. Nagamsung sutheng uvin, ijo in lai in satauvin. Lhagao mangthai boipi uvin, ati e. Sopite ho. Kisutheng uvin, kahenga hung kile uvin eiti uve. Hiche chun nang le kei eikou ahi e. Achuti ahile, Pathen hin thil hi eimo peh ding hilou, gal katuh tang peh tai, hung kisutup uvin eiti u ahi e. Gal katuh tang peh tai tile kitang chet ahi e. Ale, ichan geiya hon Pathen lunglam igel diu ham, as a nation, inam pumpi uva. Sopite ho tunin challenge kabol nom e. Muntina, kinahna ding iboipi uvin, ahat ding ikichu uvin, min ho pouvin iboi uvin. Ilungding dong jeh uvin, mipi iboipi uvin, khat le khat iboipi uvin, ikina gam tauve. Pasal ho jong, ven, kathusei ho jouse chu, a facts toh kasei tha hi, kamo sei sei hipoi. Pasal kiti jouse, Kuki Zo chate, kahat e ti jouse hin, tuni khon, kigel u hitiu ve, ihat tahtah nai pouve. Lhahsamna lenpi nei uvin, inam pumpi u min anoise e. Eihon bolthei imacha inei pouve. Hijongle, Pathen ibel uva, Pathen ivinpa ihet them uva, alunglam ito uva ahile, ihung let ding u ahi. Ihung nasat diu ahi sopite ho. Ale ipi bol diu tam tuni khon. Sopite ho. Asei jeh dan hahsa kasai hijongle, chua hung jouse jong challenge kabol nom e. Kathusei ngai jouse jong challenge kabol nom e. Ipi bol diu ham. Mi nganse diu ham. Eima le eiman panlah thei inei uvam. Kasei jing tan, nam kangailutna imi sate gentheina kamu hi, phaisung kache in kahe chen in, phaisung hotel jousea jong ichapateu, ichanuteu, hotel boy, hotel girl in aum uvin vet hah kasai. Officer, office dunga jong, office len tahtah jong, officer len tahtah hijongleu hen, igalmiteu, ichen khompi ho noisena chang akifeel jing e. Hijeh chun itile ilet uva, ihan ding u ham, ibola min inoise u ham, itile inoise lou diu ham, ti hi keima tah in jong kana gel jingin. Inam a dingin, tao thei bol thei kana bol jingin. Athupi pen in khamthei iboipi u hi iti jo jou diu ham tin kagel in ahile, khaini, tobacco iti ho jouse hon eihon jong khamthei in igel tapouvin. Koi jousen houbung a houin a jong ineuvin. Hinla a cover ivet a ahile poison ahi e. Asunga um khu thilha ahibouvin, nicotine ahin. Hiche khu ineh ahile ki-oh den jeh a kitang den ji hi kamu in. Hichu Pathen in adeipoi, sum le pai amang in, vaichatna neilhut jiuvin, tahsa natna le damthei louna, lhagao natna jong aum e. Hijeh chun 2022 kum chun kei le kaloi phabep in hiche galdouna ding kabol thei sun tin, high school jouse a chapang ho aphalou dan kahil uvin, damsunga khaini, tobacco kiti mong mong tep lou dingin kitepna kana neisah uvin, mi 5000 lhing deh in chapang hon kitepna nei uvin. Khaini momlou khat chun, khaini momlou khat chun khamna thei dang jong chu atham ji lou ahi sopite ho. Khaini momlou, biri chep lou chun number 4 atep lou ahi. Hijeh hin tuni kho in koi hile khaini mom khamthei bol hon jong kum ni jen Pathen in kisem phauvin eiti nauva hin challenge kahin bol nom uve sopite ho. Hiche gal hi sat khom ute, khatna a. Ane ding, amangcha ding aumlou ahile, ajo ding umlou ding, acho ding aumlou ahile, koiman asem lou ding ahi, khamthei kiti ho jong. Hijeh chun mi tampi hon chulai muna ihung uvin, taona imang uvin, khaini, biri, janhi jong chun kadamlou khat nasei in, chulai taona konga konin ima jouse kanga tai ati, Pathen ithangvah uve. Eiho hatna vang a ijo lou ding ahi, Pathen hatna vang a ijo ding ahi. Sopite ho, ima hijongleng, chapang cha hijongleng, 2019, 22, 19, 2018 apat 21 chan jong chun Churachandpur Doctor Association a President in eina lheng uvin, bol thei thei nampi a dinga kabol kalval in jong, ADC ho toh kithoin tua hin District Hospital a waiting shed inei u jong khu ADC ho koma kana thumdoh uva, hamham a kana toh u ahi. Chuteng le siam CT scan iti ho jong hi lam chom chom a kijih a Health Minister ho koma na kidong a, kei medical line a kabol thei san, nampi a dinga kabol thei, lheina thei thei a kana lheipi ahi. Kei jal a thil um ahi kati ahipoi. Nam kangailu jeh a katoh neocha jongle kaseina ahi. Chuteng le Pathen in gu specialist hi dingin eina semin, eisem dan ho jong kasei tan, Pathen eitun mong mong ahin, tu chunga gal um ding jong Pathen ana musa ahi jeh a, eikipoimo dinga eina sem ahi. Keima chih vang, keima thep vang ahipoi sopite ho. Kakihet chen in Pathen lunglam bol ding chu kagot jing ahi. 2016 a pat a Lamka kona training kachai a kahung a kona chu kidang kasah chu Meitei hijapi ortho surgeon ana um a. Ahivanga instrument poimo pen computer X-ray pa hi la a di jong ana got lou, jih jong ana jih lou, thum jong ana thum lou ahi, eiho gam a dinga. Hiche ngaicha chu operation tampi kisukha, malbul la kisukha ho jong chu, hiche chu umlou a kibol thei lou hin. Phailang a po jiuvin, operation aga bol jiuvin, sum tampi pen seng jiuvin, lhepcha vai in ahung um jiuvin, an jing le chiva hin puilut kit jiuvin. Isum u khun phailang a chi chi jengin phamo kasa lheh jenge. Hijeh chun 2017 a kon chun medical director a dong hiche instrument district a dingin eipeuvin tai vel ni 2017 a kasut, 18 a hung kasut kit ahi. 19 in ahungin, kum thum ijang uvin tun ase kit tai. Huchu keu keu chun kum ni sung kanga a government in eipeh lou phat chun, ken private a, private hospital ho katilin, chouvin katiuvin. Hiti chun khat in ahin choin, abanin ni in choin, tun instrument hiche tabang lakh 20 lang man ahin. Mun thum a inei tauve, Pathen kathangvah e. Hijeh a hiche instrument ho, hiche instrument kidang um inei jeh uva hi, gal laiya meichang hoilai lai um jongle computer X-ray a kive a kiladoh thei ahi. Chuteng le operation hahsa tahtah jong chu phailang Mizoram Aizawl che ngailou a chiva ibol chai ahiuve. Henge sopite ho, no pain, no gain. Natna ithoh lou ahile imacha apha kimu lou ding. No suffering, no achievement. No sacrifice, no achievement. Sacrifice ibol lou ahile ima kimoltong molso lou ding ahi. Genthei ngai, kihambol angai. Ibola chu chu kasei ham sopite ho, kisei phatna kasei hipoi. Keima hina nin doctor kahina toh, ortho surgeon kahina toh kilhonin kanampi a dingin kapan theisan kana bolin, Phai sunga 1,50,000 sen ding, Lamka sunga 20,030 a operation kichai pe tampi aum e. Sum tampi i save uve, sopite ho. Phaisung RIMS training kabol lai jengin jong, specialist kabol lai jengin jong, Lamka mi kiti popo ahile, doctor hon jong sum hao dinga le sum pe thei dinga gel jeng u ahi. Itobang a i vaichat vang uva, operation khat a dinga hijat lut ding ahi tile i deh ngam lou chu. Sum pai kihol uva, insa inlang i so uva, doctor sei jat jat e peh u. Lou cho ding jong chu, acho ding agent eipeh uva, acho ding agent ho chun lou alom lom a eilahpeh jiuva, RIMS, JNIMS lah khu. Adei jat jat, X-ray lah jongle, i khol lou chu. Hitia hi min eichom jeng u ahi na. Aphal heh dan in i um jiuvin hinla min advantage eilah u. Mi mai deh ngam lou chu. Kum hijat pi tia chu suffer in ahiu ahi. Chu kahet jeh chun training kahi lai chun Lamka mi kiti popo koi phung koi chang hijongle, kei unit noiya um hijongle kasei jingin agent ho koma sum nakipeh ding phat le kei kajao ding ahi kati jin. Keima sangtah chun sum kabolsah ji. Apoimo lou kanung peh ji. Tuin, ima jouse, Lamka a, phai a bol ding jouse, Aizawl che ding jouse, atamjo 100 lah a 85 tobang chea operation ibol thei tauvin Pathen kathangvah e. Sopite ho, ibola kasei ham? Kahina toh in, kanopsahna ding jong sacrifice bol ngamin, inam a dingin kapangin. Gal um masanga pat in anti drugs campaign kabolin, sum le pai jong alakh a sim kasen ahitai. School jong 10 val kavil tauvin, chapang ho katilkhou jing uvin, seminar hihen lang ipi hijongle. Hijeh chun sopite ho, nam a dinga ipi nabol tam ti question kabol nom ahi. Mi jouse, Kuki Zo chate jouse, pasal jouse, numei jouse. Lamkai khat lhahsamna bou isei diu ham, mi khat lhahsamna bou ahiloule, ilhahsamna bou isei diu ham, ahiloule, kei level a kadin dinmun a, nam a dingin hiche bol inge ti isei phat u hitalou ham kati ahi. Tuni kho hin challenge kahin bol nom uve sopite ho. Min igam u hung semphat lou ding ahi, eiman ikisemphat lou le, pha ngai ngai lou ding ahi. Kinepna ijat umin Pathen in thil ijat eipeu jongle acheng ding chu eiho mama ahiuve, eiho ichangkang u ngai e. Ikisemphat u ngai e. Ibola nagam sutheng un ati ahile, muchi phalou chu itu ham ham, koi ikinga u ham? Mola jep inga u ham? Pathen lunglam ihol lou uva ahile koi lunglam ihol diu tam? Phai a ikile kit diu tam? Hibanga inoise ho, mihem a jong imu lou ho toh chenkhom ding chu ikidat thei u hinam sopite ho? Kinepna ding neilou ahipouve, Pathen in hung vil tauvin, homework vang eipeuve, hung kisempha uvin ati ahi. Hung kisutheng ta diuvin eitiu ahi sopite ho. Iman diu ham, iman lou diu ham? Itahsan diu ham, itahsan lou diu ham? Moses le Aaron in Israel te chu sohchangte ahiuvin, ahesoh in agenthei lheh jeng uve. Pathen in napuidoh diu ahi tia chu atahsan diu ham, atahsan lou diu ham? Atahsan jeh uva potdoh thei u ahiuve. Atahsan uvin jongle atahsan lou tampi um a. Full a atahsan jou lou jeh uva chu ni 40 chu kum 40 lhing ahibouve. Pathen apuidoh thotho ahi vanga chu agenthei nau sao ahi. Ken vang igenthei sot behseh tauve. Ineh dih lai jong imelmaten ala tauvin, ka eng ase lheh jenge. Thinglhang cheh cheh hijongle, thinglhang mi cheh hijongle, phai sunga nop nop a che thei ho ka eng se ahi sopite ho. Eipanpi diu i Pathen u, Israel te puidoh pa na Pathen u, keima kahe chea hung vil hi ati ahile, ama seisei ijui uva pha hilou ham? Sopite ho, genthei sot tapoute, hijeh hin, nam mite henga kasei chu ipi ham, ka challenge nom. Khamthei bolna hijongle nga jengin sopite ho, khamthei ngahna ding lou umlou ahi, beri chep ngahna ding lou umlou ahi. Ka ngah ding ahi tia will power neipa bou chu ahi. Ahivanga thahatna eipe thei u Lhagao, Pathen Lhagao Theng inei uve. Khamna thei a jao khu Satan lhagao ahi e. Nicotine ahi e, khaini a um khu Satan ahi bouve. Thisan a beh ahi. Lhagao gal ahi, hiche satna dinga chu Pathen Lhagao na poimo ahi. Nangma hatna najo lou ding ahi. Eihon ahat jo inei uve, hiche claim bol ute. Khaini mom jousen jong tuni khoin ngatau hite kati ahi Jesu minin. Khaini mol nga jouse, ana mom a, ana biri na chep a nga ho chu, alha lha, melhoi cheh cheh jeng ahi. Kicheh jeng ahi, poison ahi, sopite ho. Mi neh neh a, diet hoi tah tah ne jou jong hi pouve. Australian ho, foreigner ho khun nikhat a hi three big meals, nikhat a an thum vei neo hi. Eihon khou ni neo vin, chi jong chu atui tui kisem jou pouvin. Chi kalval in thisan chop a suse thei, khaini mom beuvin. Khaini hat dan dan khu, eiho kalval a he um ponte. Thinglhang gam a i che a, vot ahat lai lai in i pe lai khu, khaini tui ahin sun u le, thi jeng ji chu o. Vot in jong athoh jou lou ahi khaini gu hi sopite ho. Hiche chun na diet jong hoi kit lou ding, neh hoi hoi jong na nei lou ding. Khaini na mom bia le poison. Tuchung Kukiland Road a kahung ngai le driver pa chun. Kangpokpi a kona Lamka kahung na Kuki Road a chu. Kasim ahi, talap hi 44 man ahi ti na. Chilai kahung lhun tokah uva hi, pung 7 sunga chu, talap nga vei aneh chai chu. Five four are 200. Jana jong khat ni beh ne beh nalai mai thei na. 200 talap man a. Talap chu khaini tobacco hi chu. Khaini kiti le akok tabo se na gel uva le sikhar ne ho jong kibang hi chu. Poison ahi sopite ho. Ahi chu ahi hi jeng e. Tunia thutah isei uve, thutah isei le kitoh thei lou hi sopite ho. Asei ha ha hi, tuni kasei doh ho chu. Ha mong mong hi. Expression um lou hi. Hijongle thutah ihet u ngai. I dinmun u het ngai. I kipui khel uve, i kihil khel uve. Tuni kum ni jen Pathen in ei ngau hi, ei kou hi, kouna o hi. Kouna o kiti chu, kajai ti le kisem pat ding hi chu. Kajai tia, i nop nop a hina lei thei lou chu. Katahsan e ti jongle, life changing ahi ngai. Hijeh chun, mi thase nahi ahi jongle, na kihambol ngai. Khamna thei na bol lou le, kaphanai nati thei lou, na lunggel aphat lou ahile, na lungthim lou le, Pathen na bel ding. Hijeh chun, tuni kho in ken seinom kanei jeh a jouse kahin sei hi. Koima force kabol thei poi. Nam ngailut kihilut te, gam ngailut kihilut te sopite ho. Chuti lou ahile, i thil thum ho jong asei mai mai hi diu hi. Kei hi, hahsa kasa lheh jengin tua kasei ti. Kasei lou, nom lou jeh a chu, avel vel a, aning a koi kasei le le hin hahsa kasai. Imacha hih jongleng sopite ho, i nam u khatvei beh kahin sung, kadam sung beh in nam ho, mi jatei in hinkho mang u hitiuvin, changkang hitiuvin, let's live with dignity, i chi chi na chun kei Kuki chapa kahi, kei Kuki Zo son kahi, nei ham ti nei veu hen lang i tu i cha ten jong, min jana nei tah in, hinkho mang thei le kadei hi. Phai Imphal toh hung kigop kit ngei ngei uva ahile, mihem a i kimu lou hitai ti chu i seidoh tauve sopite ho. I hesoh kei uve. Huhhingna ding umsun chu kahol le in lamkai ho kadong le le in lamkai cha chan jong tuni kho in alungdong uve. Lungdong lou thei hi pouve. Mihem hina imacha umdoh lou ding hi. Ho lamkai hung dong uvin, isei mu diu ham. Ihiti belbul lei hoi a ipi mu diu ham nati diu hi sopite ho. Ajeh chu, ape ding pa toh, akona ima ja lou hi. Tuni kho in, ape thei pa, vannoi le leiset sempa in eiho ding thil loupi tah eipeh diu kitepna einei uvin. Hichena hin alung, kalung natu angai e, kalung lam bol masa uvin ati e. Hung kisutheng uvin ati hi. Kisutheng ute, sopite ho. Ken khamthei ima kanei pon, lhahsamna tampi kanei e, hijongle Pathen jal in khamthei ho ima kanei poi. Kuva cha jong kanei lou hi. Tuni kho in ima nei lou dingin kahin tem uve. Hiche kilhon in, ken vang, i genthei nau, i hahsat nau, i haimil kha diu kati jai. I kinopsah kha diu kati jai. Kum ni jen Pathen in kahung vilna seithei suhthei in na nampi ho seipeh tan eiti jeh chun bol thei chan kana bol in sopite ho tuni kho in. Tampi hon i hethem uve, ahethem lou tampi kikhohsah um uve. Hijongle i hethem soh kei u ngai, i damna ding uvin. Achaina in sei tange sopite ho. Lhaseh le kasam hi ni veivei katan ji hi. Kasam hi ni veivei katan ji, samsau hi kadei lou hi, nahahsa lheh jenge. Kalung adong e sopite ho hai. Pathen chunga, Pathen thu chan geiya eipuihoi nau kakipah e, kalunglhai e. Pathen jal in. Pathen in nahina, nabol theina kamanchah dingin naphal le eitin, okay, Pakai mangin kati. Pathen in kakiphal chan in eimang e ti kahe e. Kei bouseh ding kahipon, kei bouseh kahilou kakihet in, ka feel in, Pathen in eiumpi ti kahe e. Kum ni sungin Central Government a konin eiho a ding apha lunggel, igel bang kamu ding le sei ding kamu poi. Phamo kasa lheh jengin. Eiho jong kum ni sungin kingailut a machalna hat semsem a kilungkhat tah a ding, a hat ding, kisemphat ding tampi um jongle semphat lou le angei ngei a hinnau atam nalai. Bol ding tampi um e. Sopite ho, Pathen in tu jingkah taona kimanin, hapta ni a konin jong katao, katao jingin, miho jong Pathen manchah ho kadong le, kadong le jengin. Ken vang bol ding dang kanei pon, kasei jouse chu kanampi ngailutna a, ka comfort, kakinopsahna jong suffer kabol a, hitia chu panga kigel kahin, Pathen in jong eihetpeh in kakipah e. Hiche kalval in tuni kho in nam sunga se pasal kahe ti ho ka challenge nomna in thil khat kabol nom in. Ven, ipankhom louva, Pathen ibel louva hile, ima hilou diu ahi. Gal kichai a ima jouse kichai ding ahipoi, mihon einoise sot behseh tai. Hijeh chun, ihinau, ibol theina jouseu gam le nam a dingin it poute. Kanam mipi tia kona ipi kamu ding ham, kagam a kona ipi phatchomna kamu ding ham ti joh hilou a, ken kanam mipi a dinga ipi kabolpeh a kapeh ding ham ti joh lunggel nei taute. Ka challenge nomna in, Pathen in, ahilou le, inampi kitundohna dinga, eiho dinga, i reminder, galsat jing ihiuve. Pathen in eidinpiuve, Pathen jal a gal jou ding ihiuve. Hiche geldoh loi loi te, ti kigeldohna ding le Central Government koma keiho hiche nam mite eidou eisuchimit ho toh chengkhom thei kahi tapouve. Keiho dinga pha chu sodohsah loi loi in geldoh loi loi uvin. Achuti lou le, ka Pathen paun nahin tham diu ahi, nahin bolchah diu ahi ti challenge bolna toh gomin. Kasam kakoi sao ding ahi. Kasam katan lou ding ahi sopite ho. Kasam katan sao lou ding, thil hahsa ahi hijongle. Kismat sah tah a, nop tah a um a, kajat kanam mite mi noise chan chan ding kagel thei poi sopite ho. Hijeh chun, ken vang hahsa lheh jongle, ichan kabol jou kahepoi, nei taopeh uvin lang. Kasam asao chan a hile igenthei nau sot tai ti kihetna hihen lang. Pasal jong hijongle, ipankhom louva, idinkhom louva, Pathen ibel lou le, lampi dang umpoi ti, pasal jouse dinga reminder hiding. Eiho lhahsam jeh a inumei teun gentheina athoh jing e ti geldohna hidingin kasam kakoi sao ding ahi. Jesu minin kasei e. And to the government of India, we call upon you. I call upon you today and the conscience of this great nation, the people of India. Today, you have seen our suffering. Please, once again, I ask you, we have suffered so long enough. We have been deprived. Please recognize our suffering. We have been physically separated by force because we have been hated so much. We have been disliked so much. We Kuki-Zo people don't hate anybody. We want to live in peace with everyone. But we have been tagged all the bad names, abominable names. We have been tortured, we have been raped, we have been naked paraded. Our women have been tortured, our men have been butchered. And it's 2 years now, and nothing positive is visible from the side of government where we can hope for to live a dignified life. We want to live in peace and dignity. We don't want to live with people who hated us so much anymore. Today, I, a doctor, supposedly the first ortho surgeon among the Kukis today, take this pledge to remind you that we have been long neglected. As a peaceful means of protest and reminder, I pledge today, I declare that I will not cut short my hair anymore. I'll keep it long so that the longer it goes, justice is long overdue. We Kuki men will not stay idle. We don't want trouble. We don't want any war. We don't want to take up arms against any forces. We just want to live in peace in our own land. We are physically separated. We live in our own territory. Today, this has to be recognized at the earliest. We cannot live with people who hated us anymore. Government of India in 1956, there were only 14 states and six union territories in India. Now we have 28 states and more union territories. It is not difficult for you to do what is right for Kuki-Zo people, your own citizens. Please do what is right at the earliest possible. This is my request, my pledge today. The greatest democratic country, India, listen to our plea. Sopite ho, nei taopeh jing uvin lang kei jong Pathen in eisuhat jing hen lang. Ka nam mipite jong nam le gam ngailutna na pe jing u hen lang, pasal ho jong tuni kho in i nam sung sempha hitiuve, i gam sung sempha hitiuve, i phatlouna jouseu paimang hitiuvin, Pathen bel u hitiuve. Pathen in muntina hou thei hinai, muntina taona nei thei hinai. Hinla Pathen in adei lhen mun a um e. Hiche lai mun ahi e. Nam lamkai ho jong hung khom uvin, hung tao khom poupou uvin, kum ni kasam tai, tuni kho in kahin challenge kit uve. Hung tao khom poupou uvin, Pathen lungkhatna na pe ding ahi. Mi jat ipha pouve, lhomcha khat ihiuve, ipan khom lou le ima thah diu ahi. Itu ichateu khankho ding gel u tiuvin, ima ding le kiletsahna ding gel pou hitiuvin, itu le chate a dingin pan lau ti, tin Jesu min in kahin tem uve. Kakipah e, ichan sei tange.